Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua txhua leej txhua tus nawb. Ntawm no yog sawv ntxov, hnub no yog vas thib 21 lub 1 hlis lawm nawb. Sawv ntxov los peb noj tshais os. Kuv caw nej los nrog peb noj tshais nawb, peb tsis muaj dab tsi noj los noj tshais. Nej yuav nrog kuv coj kuv niam pais kuaj hoo mom nawb. Hnub no ces kuv niam peb yuav pais loo mom, rov qab coj kuv niam mus kuaj kuv niam lub qhov muag dua ib zaug ntxiv thiab tsoom phooj ywg hlub thiab tshua. Peb ces noj mov ntxuag taub tsuag yog zaub kib li no xwb nawb, tsis muaj dab tsi noj li nawb. Kuv los yeej tsis xis neej li thiab. Ces lam noj mov qhuav li no, tsis muaj dab tsi noj li. No no, yog ntxov ntxov ces kuv txiv tsis tau kam noj mov li, kuv txiv zaum ntej taws li no xwb. Ces los peb noj mov na, los cov phooj ywg txhua leej txhua tus, los peb noj mov, tsis muaj dab tsi noj lam noj mov dej xwb los, los peb sawv daws noj, noj ib leeg noj ib qho los peb yuav sib coj kuv niam mus hoo mom. Tsoom me phooj ywg hlub thiab tshua txhua leej txhua tus, hnub no rov qab coj kuv niam los txog ntawm hoo mom no lawm na. Rov qab tuaj tshem xyuas qhov muag ib lwm ntxiv raws li nais maum taam tseg na. Los peb sawv daws coj kuv niam pais rau nais maum kuaj seb lawv ho hais li cas thiab lawv puas vaam tshuaj noj ntxiv os. Hnub no ces sawv ntxov mas no no, tab sis pom kev zus ces hnub tawm thiab ho tshav ntuj zus tuaj lawm ces kuj sov lawm thiab os. Tus me aiv ces yog kuv tus niam laus, tus me ntxhais, tus me nyuam na. Kuv tus niam laus thiab txiv laus nkawd pais tim teb ces tsis muaj leej twg zov ces nrog kuv niam wb nyob. Me lub, tas laus neb tuaj tsi os? Neb tuaj hoo mom los? Neb tuaj hoo mom los? Me neb puas qaug tsheb na me? Kuj txog na, rov qab txog kiag. Qhov chaw kuaj kuv me lawm lauj. ພາແມ່ເຖົ້າມາແລ້ວບໍ? ເອົາ ສະບາຍດີ ພົບກັນໃໝ່ແລ້ວເນາະ. ມື້ນັ້ນລືມໂທນີ້ ລາວເອົາໄປຝາກເພື່ອນ. ແມ່ນແຫຼະ ລືມເອົາແຖວວ່າ ເອື້ອຍເຮັດນາ ລາວລືມ ຍັງເດ້. ເອົາຝາກເພື່ອນນີ້ ຂອບໃຈເດີທີ່ອັນຊ່ອຍເກັບໃຫ້ນະ. ໄປຫົວເພິ່ນ ອັນນີ້ແມ່ນໂທອີຫຼ້າ ແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ເບີມັນຈັກຄົນ. ແມ່ນແຫຼະ ມື້ນັ້ນລາວບໍ່ຂໍເບີໂທຈັກໜ້ອຍເນາະ. ໂທຫາຈະບໍ່ເຫັນລະ ສົ່ງໄປໃຫ້ເຂົາວ່າ ໂອ້ຍ ຈັ່ງໃດແມ່ຫັ້ນເດ ຕາເຫັນຫົງແລ້ວບໍ່? ແຂນໜ້ອຍໜຶ່ງລະ. ເຫັນໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ດີໃຈນຳເດີ. ເບິ່ງສ່ຳນີ້ໄປຫັ້ນຄິວລະ. ບໍ່ ໂອເຄ ຊັ້ນນະ. ເຫັນບໍ່? ແມ່ ສະບາຍດີ. ຈື່ໄດ້ບໍ່ໝູ່ເພື່ອນເຈົ້າ? ເຖົ້າອີ່ຫຼ້າ. ເຖົ້າອີ່ຫຼ້າ. ໂອ້ ຈື່ໄດ້ແລ້ວ ດີໃຈເດີ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໜາວແຮງເນາະ ແມ່ເນາະ. ໂອ້ ຢູ່ນີ້ຍັງໄຄ. ອັນນັ້ນຢອດຢາ ຢອດຢາຕໍ່ໜຶ່ງໂຕໜຶ່ງ ເອົາຢາ ຢອດຢາຕໍ່ໜຶ່ງ. ອາທິດໜຶ່ງແລ້ວຈັ່ງມາ. ໄດ້ອາທິດໜຶ່ງແລ້ວເດ້. ແມ່ ປ່ອຍຊະມາແມ່. ເຫັນບໍ່ ຄິ້ວບໍ່ຮະ? ເຈົ້າເຫັນບໍ່ເລກຕົວໃດ? ເຫັນ ເຫັນທາງຄິ້ວດຳໆ ເປັນແນວນັ້ນ. ກໍຖອດໄປລອງຕົວກໍຂອດ. ທາງເຕີນີ້ກໍເຫັນຕິ. ເຮົາໄປໃສເນາະ? ເຫັນເຄື່ອງຊີ້ ເຫັນບໍ່ ເຄື່ອງຊີ້ ເຫັນບໍ່? ຄືໃຊ້ໄດ້ແຕ່ປໍຊິຈົງເຮັດຫຍັງ? ຊື້ຢາ ເຫຼີ? ຊື້ຢາ ໄປກໍໄດ້ແລ້ວນີ້. ແມ່ ເຈົ້າໄດ້ຢູ່ມາແມ່ ແລ້ວເຈົ້າກໍໄປ. ເອົາມາລະ. ໄປກໍໄດ້ລະ. ໄດ້ລະ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໄດ້ຫຼາຍເດີ ຫຼາຍເດີ. ຂີ່ລົດໄປມາ ຂີ່ລົດອັນນັ້ນ ລົດ ໂດຍສານ ໂດຍສານ. ເຂົາໂທບອກນຳ. ມີລົງຢູ່ຕົງນັ້ນ. Tsis hnub kuv tus niam laus muab noj mov tom qab tau nws thiaj tsis nyob qab na, ua tsaug na. Tsaug ntau. Lawv kuj poob nkag los ces wb los nrog lawv saib kuv niam lub qhov muag na. ປ່ຽນຢາໃຫ້ຢອດໜຶ່ງນີ້ນະ. ອາຈານໄດ້ຢອດຢາໃສ່ອີກບໍ່? ຢອດແລ້ວ ຢອດເກືອບປະມານ 3 ເດືອນ. ໂອ້ ໄດ້ຢອດໃຫ້ຮອດ 3 ເດືອນຫວາ? ແມ່ນຫຍັງຖືກເລີຍຈັ່ງເອົາອອກ. ແມ່ເຖົ້ານີ້ນະ ມັກໄປຕາກແດດນະ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ຮູ້ຟັງ. ໄປເລີຍ. ກໍບໍ່ໄປ ວ່າໄປເອົາຜັກເອົານີ້ນະ ບໍ່ໄປ. ເພາະວ່າມາຢູ່ໃນເຮືອນຊື່ໆ ກໍຢູ່ບໍ່ເປັນ ຄົນດຸ. ອາຈານໄດ້ວາງຢາໄປຢອດໃສ່ບໍ່? ແລ້ວກໍມີຢາກິນພ້ອມບໍ່? ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ ມີແຕ່ຢາຢອດ. ອໍ ມີແຕ່ຢາຢອດເນາະ. ແລ້ວບໍ່ມີຢາບຳລຸງສາຍຕາບໍ່? ບຳລຸງສາຍຕາ ເຮົາເຮັດກໍໄດ້. ອໍ ແລ້ວໄປແລ້ວບໍ່ໄດ້ກັບມາກວດເບິ່ງແລ້ວບໍ່? ເດືອນໜຶ່ງ ໄປເດືອນໜຶ່ງ ຄັນໝົດຢາແລ້ວກໍມາອີກ. ບໍ່ ໄປເດືອນໜຶ່ງແລ້ວ ອັນ ກັບມາກວດເບິ່ງອີກຄັ້ງເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຮາໂຫຼ ສະບາຍດີ. ລຸງ ຢູ່ໃນຫ້ອງກວດນີ້ບໍ່? ເຈົ້າມາພຽງ ເຈົ້າເອົາຕາວັນມາບໍ່ແມ່ນຕິ? ຮະ? ມີກໍ? Hnub no ne lub koob tsov soj ntsuam kuv niam lub qhov muag na, tus no yog tus ບໍ່ມີບໍ່? ຢູ່ຄັນດຽວພຸ້ນບໍ່ມີນະ? Xiao xav ntawm taj loj hauv hoob mom Mov Koj no na. ຢູ່ສຸກເສີນມີບໍ່? ຢູ່ແຖວຫາຂ້ອຍນີ້ກໍມີແຕ່ອັນດຽວນັ້ນນະ ຢູ່ນີ້. ອັນນັ້ນນະ ເຈົ້າເອົາຕາວັນມາເທື່ອ. ໂອ້ ຢູ່ກະທຽມບໍ່ມີເອົາ. ເຮີ້ຍ ຢູ່ກະທຽມກາຍຈະມີແລ້ວ. ແຄ່ຕັດກໍແຄ່ຕັດກໍບໍ່ມີນະ ຢູ່ນີ້ນະ ຢູ່ໂຮງໝໍມີບໍ່? ຢູ່ອັນສຸກເສີນນະ. ມາເຮັດຫຍັງ? ເຈົ້າຢູ່ໃສດຽວນີ້? ເຈົ້າ ເຮົາໄປອັນນັ້ນ ສຸກເສີນນັ້ນເດີ. ເອີ ບໍ່ ຢູ່ຫັ້ນຖ້າ ຂ້ອຍຍັງກຳລັງກວດຄົນເຈັບເດີ. ຄືບໍ່ແຈ້ງດີໄປເລີຍ. ເປັນນຳໂທລະສັບຂ້ອຍບໍ່ ເປັນນຳເຈົ້າ ກ້ອງແກ້ງ ກ້ອງແກ້ງ ການຟັງລະ. ຫຼານຊາຍ ກິນຂະໜົມແຫ້ງແລ້ວ ຊິໄດ້ມາ ຜ່າຕາແບບນີ້ແຫຼະ ກໍບໍ່ໃຊ່ເນາະ ບໍ່ໃຊ່ເອົາ ສະໜອກຂະໜົມອະ. ຕວດສີ່ເທື່ອຕໍ່ມື້ນະແມ່ເດີ. 1 ເດືອນ ໂອ້ 1 ເດືອນມາກວດຄືນນະແມ່ເດີ. Tsis kuj koj tej tag tsuas yuav pais tsev tso mas yuav los. ໃສ່ຕາປ້ອມ ເອົາເຂົ້າຄືນ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ໄປເດີ ໄປ ໄປເດີ ມັນຕ້ອງໄປຄ່ະ ຂຶ້ນມາ. ອີກເດືອນໜຶ່ງຈະມາກວດຄືນນະແມ່ເດີ. ເພື່ອວ່າ ລໍຖ້າແລ້ວວາງຢາຫວາ? Lawv kuj hais tias zoo kawg lawm, kuv me lub qhov muag ces pom kev ob npog lawm. Me koj nkawd khau nkawd nrad koj rau kuv nkawd lawm me. Nyob zoo, tom ab nej coj niam tuaj tev qhov muag thiab los? Yog mas coj niam tuaj tev qhov muag. Ơ, nè, đã to, nè, mông sương á xia. Là, dũng sĩ báo nè. Là lao là chỉ cho tôi té có không muốn bỏ kế thế liền. Tôi cho tôi tới thì nè. Bỏ mà. Ê, giờ té tàu rong nó bỏ thế mà. Cô nè, tôi té ta ó sao? À, té ta, bỏ ta kế tha thì ta sẽ bỏ mà. Hoa nè nè, tôi té thật tôi. Tôi té ta chưa nấu nè. Cho nó nè tờ lá. Chỉ muốn nhớ bé nói là có ta tôi thì tôi mà. Ib hmo tab kis, lawv mas qhib ces mas pom, maj mam pom, maj mam pom. Nyob ntsoov muab tshuaj rau noj nyab, rau tshuaj rau na, rau rau kom niam qhov muag pom kev thiab nej thiaj tau tes pais khwv os. Li ntawd na, mam sib ntsib dua, maj mam pais na. No na, peb tseem nyob tos tshuaj ib pliag mam pais os, ib pliag pais li cas mam rov qab tso nej saib dua na. Ib tsoom phooj ywg hlub thiab tshua txhua leej txhua tus, ua siab ntev sib caw mus ua ke na. Tsoom me phooj ywg, ntawm no ces kuv niam peb los tim hoo mom los txog ntawm taj laj Xuam Phu Khan no na. Ntawm no yog lawv lub taj laj Kab Xib Kas Xuam Phu Khan nyob rau Phun Xab Vam na. Peb los hoo mom los lawm ces los txog ntawm taj laj no ces mam li los thaij me ntsis taj laj no rau nej saib. Tej taj laj loj loj ntsa iab li no thiab os. Tab sis peb tsis muaj nyiaj li lawm ces tsis mus ncig taj laj li lawm na. Los tos tsheb ntawm no, tos tsheb ntawm no ces yuav pais tsev lawm xwb os. Ntawm no ces yog lawv lub khiau tsheb es pais rau sab Noom Hej thiab pais rau sab Moos Khan ntawd thiab sab tod peb zos sab tod na. Ces coj kuv me los zaum rau hauv tsheb lawm, tab sis tsis tau txog sij hawm ces tsheb tsis tau laib neeg coob ces tsheb tsis tau pais na. Twb coj kuv me los zaum rau hauv no lawm. Ces nej los peb sawv daws pais tsev os, los peb nce tsheb peb pais tsev os, los nrog wb nce tsheb ces peb pais tsev na. Zoo siab thiab ua tsaug nej sawv daws nrog peb tiv tiv tas no tsoom me phooj ywg hlub thiab tshua. Nyuam qhuav laib npaum li no leej neeg xwb. Ces ib pliag saum no ces txog sij hawm ces peb nce tsheb mus tsev lawm na. Peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus cov tiv tas kuv los tas li na. Thov kom nej sawv daws los tiv tas kuv coob coob, los pab txhawb nqa rau kuv es kuv mam li pauj rov qab rau nej os. Peb yog ib co Hmoob es peb rov qab sib hlub peb nawb.